Олорун. Маҕаһыҥҥыта кэтэһэн олороҕут. Хай бу тоҕо баччааҥҥа хойутаата ол кыыс? Тоҕо бэрдэ? Дьону кэтэһиннэрэн бөҕө буолаллар. Хайа, бу маҕаһыыммыт олох даҕаны хатыылаах турар эбит буолбат дуо? Хантан арыллыай атыын тэгэлэбит. Оо, сонун ыта кэпсээтэххэ буолунай буоллаҕа дии. Эгэриэ быһыах тоҕо буолан, киһи сүөһү дьиэбэр тобус толору. Ол сиэннэрим диэн күтүөттэр, кинииттэр бөҕө дьиэм иһэ сытар да иһирдьи суох. Хата бу ыһыах бүтэн дьэ нус-хас буолар инибит. Өкүлүүнэ бургу тоҕо хойутаата? Ээ, ол иһэр эбит. Өкүлүүнэ барахсан хата бэлээрэн иһэр буолбат да. Оо, маладьыас. Аа, бу кабана дорооболорун дьэ. Дорообо, дорообо. Хайа, бу кыыспыт эмиэ хойутаабыт. Кэлбэтэх. Хайа дьэ, туох олуннааххытый кэпсээн кээһин хоҥҥутун. Хайа Катерина, туох олуннааххын? Ээ, то сонун диэн так кэпсээтэххэ буолунай буоллаҕа дии. Кэлбитин хинер буолла дуу? А син была эмэ буолла. Хайа били тэлиэспит да кэлбэтэх эбиппут. Ото олобургу ким да иннинэ кэлиэхтэ кэлээчээ. Иним тоҕоро бүгүн көстүбэтти. Хойутаата. Кини киһи бааска диэхтээх этэ. Чэ ханна эрэ элгэдьитэн иһэрэ буолуо. Оо, ол малайан иһэрдии. Хата этиппэт даҕаны этэ. Ол иһин ким да иннинэ кэлиэхтээх этэ кини. Дорообо, дорообо. Хайа Тэриэс, кэпсээниҥ уонна тоҕо хойутаатыҥ бу? Аара били дьүөгэҕэ сылдьан чаайдаатыҥ дуо? Аа, дьэ буолумуна. Хайа бу маҕаһыын хаһан аһыллар? Бу маҕаһыын аһыллыа ыраах. Туох сонуннааххыный, чэ кэпсээрии. Сонун буолнуй! Оо, чэ бэрт эбит. Чоо гынан баран 10 мүнүүтэ кэтэһэбин. Кэпсээбэппин. Тугу гына 10 мүнүүтэ кэтэһэҕин? Ити быһыр тухарманна кэтэһэн турабыт дуо? Чэ доҕоччуок, Терентий Иванович, аатырбыт биригэдьиир буоллаҕыҥ дии. Хайа уонна бэтэрээннэр сэбиэттэрин председателлэрэ уонна актыыбынай гражданин. Чэ, чэ, кэпсээ, кэпсээ. Хуа, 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 хуа. Кэпсээ! Соҕуран тылбын мүччү кэбистим дии. Чэ, чэ, кэпсиим даҕаны. Үөрэх управлениетын хотуна Көстөкүүнэбэ Хардаана Уйбаанабына тырымнаан, кырааскалаах уонан чыбыгыратан, тойоммутун муннука хайан олоро. Ол хотун быйыл эһиэхэ үөрэххэ киирэр икки оҕо баар диир. Онон оҕолоргутун Күөрэлээххэ диэн үөрэтиҥ диир. Ырааппыты. Ото биһи тойоммут онно туу хардарар. Ээ, туу хардарыыта кэтэҕин торбоно. Оо, Эрэ суох дьахтар ахсаанын, ойоҕо суох эр киһи ахсаанын аҕа. Хайдах буолту? Аҕыс дьахтар, 11 эр киһи баары. Түй, тоҕо элбэхтэрэй? Ото биһи суорумньу бу кулууба тугу гынары? Матайар мааза олохту удалилээбэт. Тыый, ол атын дэриэбинэҕэ биһи оҕолорбутун, биһи сиэннэрбитин бэйэ ким көрөн үөрэттэрэр баҕайытай оҕолоро? Диэмэ даҕаны. Хаатар били мин сиэним бэдик, мэнигэ диибин диэн, быракааһа диибин диэн. Оо, дьэ, ол кинини ким да ылан олордуон үөрэттэриэн өйүм хоппот дьэ. Ээ, үөрэхтээх дьахтарга Дуняҕа барыахха. Дуня барахсан туга эмэ тобулуо. Хата инньэ гыныаххай. Оттон килиэппитин ким ылар? Килиэп. Ол килиэбэ да уох холуохтара. Алаадьы күнэ буоллун бүгүн. Бардыбыт, бардыбыт. Чэ барыаххайын. Та бардыбыт. Уйбаа. Бу хайвыланньаан Коройбуккун. Олору көмөнөн маны дьүүллэһэн бөһөптөх быһаарыллыахпыт. Бэрэ ото ол түргөһө астык буоллара буоллар. А бүгүннэргэ быһаарыахпыт уйба. А чэ бэт. Киирин киирин. Дорообо. Дьэ баһаалыста биһиэтирэ. Бу киһи кэпсиир дии. Оскуола сабыллан нэһилиэк эстэр кутталлаах диэн. Дьэ барыта эбиилээх эбитэ дуу, кырдьык кэпсиир дуу. Бу тэриэс. Бу не диир бу. Дьээрэ. Так. Дьэ, дьыала маннык. Россия уонунан быйылгаттан нэһилиэнньэни дууһанан үбүлэһэн барар. Онтон доҕоттор, биһиэхэ быйыл оскуолабытыгар баара оҕо икки оҕо киирэр. Онон дьэ дьыалабыт куһаҕан, оскуолабыт сабыллар кутталлаах. Дьэ, боппуруос билигин дьэ оҕону хантан ылабыт диэн турар. Семен Михайлович, ити Путин улахан дьаһал таһаарда дии. Ол биһиэхэ хаһан кэлэ? Ити материнскай капитал таҕан быһыылаах. Ол кэлэ. Кэлбитэ билигин иккис оҕо 205 тыһыынчаны биэрэр буолан. Оҕо бэрдэй доо. 205 тыһыынча солкуобай. Сыл устата биир ынаҕы ыыбыт тэҥэ. Ол оҕо оҥорута диэн дьиҥинэн чэпчэки үлэ буоллаҕа дии. Былыргыта эбитэ буоллар мин илэ мааркалаан килиэп ыла кэлиэм этэ. Ой, дэрим буолла. Тэриэс, ол хачыны дьахтарга биэрэллэр, эр дьоҥҥо биэрбэттэр. Баахай, ол дьахталлар онон тугуналлар. Хайда ол тугуналлар диэн. Үлэтэ хамнаһа эр киһиэхэ буоллаҕа дии. Тиритии, хорутуу, сылайыы, элэйии. Тохтоор! Той бэйэтин эрэ туһунан кэпсэнэн тахсар буолбут сордооҕойдоҕор. Билигин аны атын олох. Оннук, оннук, оннук. Сэмэн Михайлович, бу үүтэ үчүгэйэ бүппүт кырдьаҕас баанньык истэн бүтүөххэ. Биһиги нэһилиэк актыыбына кыраастаннара ыал буолуу хампаанньатын тэриниэххэ баар этэ. Маннык диэн девиз баар ээ. Кэтэһиилээх кийииттэр, күүттэриилээх күтүөттэр диэн. Онно мин уолаттар өттүлэригэр суорунньу буолуом, уолаттары мунньуом. Отто кыргыттар өттүлэригэр бу Евдокия Баһылаевна мунньуо буоллаҕа дьэ эн сөбүлэһэр инигэ. Сөбүлэһэн, сөбүлэһэн. Бэт эбит оннук. Дьэ дьону лэби күөстүөр гүйүөбүт. Оттон мин сибээс олохтоонун сабыдысайабын. А, очо мен була отобу Маша көмөлөһөм уолата була каталогка. Она баар аскыга тексиле була. Тохтуурун өйүн тохтуурун ас өйөттүн баҕас Катерина биһикки бэйэбит чахайыахпыт. Дьэ доҕоттор, оччо итинник быһаардыбыт. Онон дьэ үлэҕэ хамнаскытын инни хаалаан барар. Эптэ. Дьэ сөп. Эбэт, үчүгэй. Дьэ чараҥнаахха онон таптал компанията саҕаланар. Тэриэс, былыр биһи оҕордохпитинэ туох диэн девиз баар этэй? Кулуупка янан турар буолааччы дии. За победу коммунизма диэн. Дьэ, ону биһиги уларытаммыт за победу, за победу любви дии буоллахпыт. Сөп, сөп. Оннук буолбат то, сөбүлэһэ Ой, таптал хампаанньата. Хөп, чэ. Дьэ, үчүгэй. Мартын не баарды. Үчүгэй. Оо, кыргыттар дорооболору! Сонуҥутун нуомаскытын тоҕо эрэ кэпсээҥ эрэ, кэлиҥ манна олорон сынньаныаҕыҥ. Оо, дьэ, бу сибэкки игин да үчүгэйэ бэ. Дьэ, манна олороҥҥут оһон нуомаскытын кэпсээн, Катя. Аа, кэпсээ. Олор манна. Дорообо, дьэ, уосса. Дорообо, дорообо. Сибэкки бөҕөнү үспүккүн үчүгэйэ Ээ, бөҕө. дьэ, быйыл ыһа хатаатым. Дьэ уонна бэйэтэ даҕаны тахсан үүннэ үчүгэй баҕайытык. Эгэр биһи тиийиби сенсация бөҕө буолла. Председатель солбуйааччыта булан маны бып-быычыка, суп-суон. Тыла диибин диэн уот сардырхаан олорор. Да, сүрдээх идеялаах кыыс быһыылаах. Эҥинээнэн биһини таак манна хаҥардыбат даҕаны. Бартын таа бэйэтэ билэһэтэ. Да, оннааҕар бу биһиги киһибит Бастаан утаа хаба баттатан хаҥата уохтаран олордо Дэ, онон баран эрэ кыргыттара буолна эбит. Оннук, оннук быһыылаах. Оттон биһиги атаакалаатыбыт. Биһиги дьээдьэлэрбит элбэхтэр. Биһиэхэ суоппар диэн, ветеринар диэн, чутал диэн бары талбыт уолаттар. Бары үчүгэй уолаттар. Ото кыргыттарын көрдөрдүлэр да? Ээ, көрдөрөн да биһиэхэ хантан былыргыбыта тиийиэхтэрэ. Ээ, бэйэр гый доҕор. Ол биһиэхэ тиийбэт да буолан баччааҥҥа дуу доҕор. Хулу баҕар ыттахтара дии. Биһи былыргыта ким саабысалар буолла. Оннук буола буоллаат. Да, көрүҥэрэ ол онно Көтөх Ыстапаан диэн киһи кыыһа. Мыш күрдүк барахсан доҕор. Биһиги арамааммытыырым сыырар эбит. Дэ куһаҕана диэн оҕолоох үһү. Эй, туох куһаҕана кэлиэ. Дьэп дьиэ эмээхсин эрэйдээх сиэн биэбэйдээбэккэбин өлөр буоллум диэн муҥ атыйан бөҕө буолаахтыыр. Оҕолоох да кыыһы сирбэппин диирэ. Саата эһэпкэ теребит ол. Үчүгэй баҕайы кыыс. Хата доҕону биһи арамааммыт доҕор. Хаана хамсыыр биллибэт. Оннооҕор да былыр били ким матайар мааса атаакатын тулуйбута бутта. Ото кыргыттарын көрдөрдүлэр да? Баҕалаах баһаам. Биһа таны буллубут. Уонна сө Күөрэлээхтэр хотуннара. Катя тохтоо ол ким эрэ иһэр? Здраволорун! Здраво! Сулуспадан сабыса кэллим! Букы-букылара бургулар кэлэн олороллор эбит дуу? Саата түргэттерин. Букы-букылар диэн эмиэ туох аатын булан ыллыҥ биһиги ааттаталыы. Онно саҥарбат буолан турабын бардын кылгатан кэпсэтэбин. Уһун тылы хаҥалаттан сылайдым. О, хайдах? Аны сибээс киһитэ буоларын быһыытынан кылгатан саҥарабын. Ити кылгатыым маннык диэн буолар. Кырдьа барбы кыргыттар диэн. Ол эһиги тускутунан өтөҕө баалара. Тыый, эдэрим сирбит ахайды көрү. Туй биһигини хотор тахсаҕын. Бээрэ, бээрэ, куорсуна тономмут, мохсоҕо сордо! Кытымыс! Ирэйдээҕи да, кытымыс, ыстааҕа! Тэриэс, сонуҥун кэпсиэ оҕус эрэ. Ээ, сыбаайба бөҕө буолар буолла. Дьэ бэт. Аа, сүөр, аргы курога дэлэй буолар буолла. Ээ, Тэриэс Уйбаанабыс, эн бэйэҥ санааҕын буолбатах, Мария Саввична илдьитин кэпсээ. Ээ, дьэ сөп. Ол хотун илдьиттиир. Үс эр бэрдэ ойох ыларга бэлэмнэр. Ээ, дэтэ бэтиритти. Бэтэринээр аромат. Куобах басуола Мэлэгэр Мэхээлэ. Хайа тардар оҕолоотор оҕото, сиэннээтэр сиэнэ Ыга Татарыстапа! Уолаттар да уолаттар! Оннук эбит дьэ кэлдик. Онтон иһи кыргыттаргыт. Биһи даҕаны үс кыыһы билэмнээх дьэбит. Ыал буолаары дьэ кыргыттар. Диэрэ кимнээҕий? Ветеринар үлэһитэ Даша Семенова. Сергеев Степан кыыһа Маша. Маша. Ээ, көтөҕө Степан оҕолоох кыа сыа Мааса барахсан. О, бургунуан эми кини биле охсоро. Бартын биле охсоро кини бургу. Килбик баҕайы почта үлэлиир кыыс Ольга Петровна. Ольга Петровна. Ээ, тырахтарыыс Бүөтүр кыыһа. Барахсаттары бары даҕаны эргэ тахарга бэлэм олороллор дуу? Кэриэс, баҕараллар буолбатах, саныыллар. Биһиэхэ үс эргэ барыан саныыр кыргыттар бааллар диэ, Марья Саввичнаҕа тиэҥҥин эт, түргэнник ыстан, өйдөө, умнаайаҕын. Оо, дьэ бардым, бардым. Чэ түргэнник ыстан. Кэттим, кэттим. Чэ биһиги барыаҕын кыргыттар. Куурдуҕа көрү сыбаайба сытын билэн дьэдэһиинэ дьаа көрүөх Чэ биһиги барыаҕын. Аһары сиэрик саайда. Оннук, оннук. Bravo. Хайа, дыраата хаса жаату. Э. Я ула тотум нехи ханан кэллим де бу. Балы билэ хачааппыт бу нэһилиэкпит эстэннэрин, дьассааппыт сабыллан, оскуола сабыллан. Онон буолла биһи отуба атын нэһилиэктэр кыргыттара ылан бу холустар сылдьар уолаттары эһигити ыал гыныахпытын баарабыт. Инньэ диэн бу кырдьаҕастар сүбэлэһэн баран компанията диэн, таптал компанията диэн Ньукулай ону сөбүлэһэн батта. Сөбүлэһэн буолла. Ээ, оннук баа буолла. Чэ, Владик, сөбүлэһэн? О, хуох, ну, отту барадда. Э, хадда буллунда, хадда бу бу гынайды. Бу хадда бачаңлы жаргынанда. Отон стопа хөбүлэһэн ха Э, оччеги сөбүлэһиэ буоллаҕа. Жети баар дии. Мин эдэлим эмите буоллата, былыр яба саҥаабы пул эмете буоллаҕа дии. Бассар итинни бэйэ мэмиэҥҥэ. Чана, туруонда, бардыбыт. Тата Табарыкка. А, хата не дьаханы баарыҥа Дьэ маладьыас, эти бардахтара эти. О, бу эдэрим эбитэ буоллар ини. Мин дьэ хаалсар этим ээ. Дьэ үчүгэй маладьыастар. Киһи буолуохтара буоллаҕа. Бардыннар. Браво! Ким баарый? Браво, браво! Тугунаажаан? Э, таанньахын каллым да. На, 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 А, хана? Астана хаджан ду? Астаныы бөҕө бу. Э, оттан кэллиҥ да? Оттон кэлэ. Э, Михаля, дьэ миэхэ улахан наада кэллэмэ. Ол туох айла? Э, дьэ олоруохха дьиэни кэпсэтиэххэ. Хэп да. Не? Дьэ, Михаля, эн бу дьэ олороммут туочатым, бу хымы пай бу буһар да буһар буолаан дии. Хайда бу харыамуа? А, хамон маннык курук сыбыта сылдьаххыный? Эйиэхэ эмээхсин наада, вот да. Хэпкэтэ. А, вот. Бу биһин нэһилиэкпит Эстэнээбэт да билэм. Вот, ону биһи була тилиннэ тоһуттан. Атын нэһилиэктэн эдэр кыргыттар эһити булуһуннар таҥнабыт. Дьэ, ону эн туох киһаныгын? Сөбүлэһэн да уохту. Оттон сөбүлэһэр сөбүлэһэн бу. Вот, дьэ оччоҕо буоллаҕына, бу бээһэ бардылар, ону кыргыттар кэпсэтэ. Ол аата мин эйиэм буллум диэммин испиэһэппэр киллээһэбин. Оттон ата киллэрэн эрдэҕин. А, молодец, дьэ илигин аал. Уонна буоллаҕына дьэ хасан өйүүн уже бараммыт ону быһаарсыахпыт, кыргыттарбытын кытта көрсүөххүт уонна сыбаайба оҥоробут. О, бадьахай. Бэһэ буола арамаҥҥа сырыттым. Ээ, билэстэ. Бу эйиэхэ кытта кэпсэттим, билин дьэ бу хассан аны Ыстапааҥҥа тиийэн. Ону кытта сөбүлэстэхпит ото алдьархайдаах үчүгэй дьыаланы бу нэһилиэкпит сайдар туһугар үлэни оҥоруохпут этэ диэн. Оннук, оннук. Сөбүлэһэн? Сөбүлэһэн. Вот, молодец, чаҕал илигин өссө төгүл. Ыстанным! бары патта, ровно кэллим де. Здорово, Здорово. Арамаан дьэ, били көрө сылдьан батта. А быда дьэнэбит эстэн эрин. А оскуолабыт сабыллаан, дьыссааппыт сабыллаан. Дьону биһиэп кыдьаастан хүбүлэһэн бараммыт отто дьэ маннык миниинэ кэллибит. Бу холостой уолаттабытын ыалканаттыахха диэн. Бу таһааран нэһилиэктэн буоллаҕына кыргыттара итэмэ кэпсэтэ бардылар. Дьэ Ыстапаан дьэ туох киирин буолла сөбүлэһэр инин да. Это бара барар булахта барар була. А, дьэ бэт. А бу хайда буолла? Ыаддьыбыт. Ыаддьыбыт да. Ээ, хатаналар эми ыаддьаллар эбит ту. Ээх тоҕор. Хайа Дуня, быйыл усун сүрдээх үчүгэй эбитти. Аһарар бөҕө хостаабыккын ол. Ити быһан олоробун. Өссө билигин даҕаны аһа элбэх. Ээ, дьэ ол үчүгэй. Аа, мин ами хаппыста олоппутум онтум эмиэ үчүгэй. Бастаан үөн иһэ курдук этэ онтон кэнники бэйэм эмтээн томтоон хуоҥорбутум. Мин үөн ыһыаҕа диэн мин ыспатаҕым. Ол кэриэтэ хортуоскабын элбэхтик ыстым. Хортуоскам үчүгэй. Хортуоска да быйыл үчүгэй ээ. Ээ, үчүгэй үчүгэй. Мин уу кутаммын ииннээммин туох да үрдээҕин үүнэн турар. Сии олоробун. Бөдөҥ-бөдөҥ үчүгэй. Оны сири халыгар сырыттыҥ да? Сыйдым. Түөс олуур моонньоҕуннаахпын. Уонна дьэдьэҥҥэ сырыттым. Тыый. Уонна отоҥҥо сылдьыахпыт. Оҕолорбун кытары. Оннук. Сиэннэрбин оҕолорбун кытары сылдьыам. Оннук. Оҕолор кыһын дьэ таптаабыт барыанньаларын сииһиктэрдим. Ээ, оннук баа буолла. Оттон эһиги? Ото биһи эмиэ сырыттыбыт да. Оннук наһаа элбэхтэ буолбатар. Дьэ үс икки биэдирэҥин, отоон, дьэдьэн оҕото оннук чаккырата барытын утары барыанньалаан оҥорон иһэбин. Оннук Ону оҕолорбор ыыталыыбын, оҕолордоохпун онну манна олорор. Олорго ыыталыыбын. Оннук, оннук буолбакка. Оо, кыргыттарбыт кэллилэр. Ээ, хатык кэллилэр ди барахсаттар. Оо, дьэ үчүгэй баҕайы эбит барахсаттар. Хас да кыыс кэллэ. Дьэ үчүгэй. Ити элбэхтэрэ үчүгэй. Ээ, оннук. Дорообо. Хайа дьэ кыргыттар, киириҥ эрэ. Киирэн олоруҥ. Баһаалыста олоруҥ. Дьэ кыргыттар, баҕар дьолгут туонатыгар кэлбиккит буолуо. Мин манна 45 сыллаата эмиэ кийиит буолан кэлбитим. Манна бу Чараҥнаахха аҕыйах дьиэ баар этэ. Дьэ үчүгэй баҕайытык 45 сылы быһа манна олордум. Дьоллоох үчүгэй олохтоохтук олордубут. Дьэ эһиги эмиэ дьолгутун булуоххут. Бу бэртээхэй дойду. Дьэ билсэн кэбиһиҥ бу Евдокия Васильевна биһиги хотуннаатар хотуммут. Дорооболоруҥ, кыргыттар. Кэлбиккит наһаа үчүгэй, бүгүн үс уолу кытары билиһиннэриэхпит. Бэртээхэй уолаттар. Кытаатаарын. Хайа, кыргыттар, бэттэх ханы көрүҥ, уолаттар металлынан дьиэҕэ киирэн эрэллэр. Бастаан Роман Степанович. Ветеринар Романда. Аа. Тойум, кыбыстыма, туох да бэртээхэй уол. Ити ийэтинээн Дьэбдьиэ барахсанныын иккиэн олороллор. Ол иккис уол Михаил Иванов диэн. Туох да үлэһит уол. Уонна тугу барыта сатыыр уус да уус. Туох да маһы ыллаппат эрэ. Тойом Оля, ол ойо тэбэр уолу ыга тутар Ыстапаан. Төрүөҕүттэн элбэх саҥалаах оҕо буолан баран көрсүө сэмэй. Тырахтарыыс мааныта үлэһит үтүөтэ. Мин аҕам эмиэ. Дуо? Тырахтарыыс да? Дорооболоруҥ! Хайа Уйбаан, бу эрбэттери хантан булан кэллиҥ? Ээ, бу төннөөн курдук үөрдээх дьэ уолаттар ыскайдаатым. Хорохто куотаҕал, ото бу хаалбыта нэһилэ тутаалым, хорохто оттуубут арыгы бардылар. Хата бу уолаттары булан кэлбиккин. Чэ миэхэ хата киириэххэйин кэлин бары. Чэ уолатта баһаалыста киириҥ. Ыалдьыт буолуон. Киириҥ. Давай, давай. Чэйиҥ уолаттар киириҥ баһаалыста. Молодецтар дьэ кэлбэккэ үчүгэй дьум ити саалга киириҥ. Здороваларым уолаттар. Здорово. Ха, те уже кэлэн дьулар эбит то. Аас, аас. Дьэ эрэттээр, кэккэлии туруҥ эрэ. Оо, дьэ, таҥас сап, сырай харах, дьэ дьүһүн бодо. Арамаан, бу кулкаан хас сыл кэттин? Сэттэ. Аата сүрэн. Ол хамнаһын суох тугуй дуо? Э, баар. Отон ийэм хатаан атыыласпат ээ. Уу, оттон ийэҥ өллөҕүнэ бэтэринээрин халаатынан эрэ хаалыһыккын дии. Тоҕо айахтаммаккын? Көстүбэт дуо? Эбэтэр эмиэ куота сылдьаҕын дуо? Роман Степанович тылын саппааһа бүттэ. Табаарыс бэтэринээр бастакы пузырьканы күөмчүйэр, онтон төрдүс пузырьканы дьэ хайа кыыһа кини бэйэтэ баҕарарын билиэххэ сөп. Дьэ ол кэннэ ырыаһыта бээ киирэр ээ. Роман куолаһын ыргы үчүгэй. Хайа ырыаны ыллыырый? Урут фермака кыттарын ыллыыра. Билигин фермата хабыллан, Аргылаана миин диэн ырыалары ыллыыр буолбут. Хайдан иһэрэ? Мэхээлэ, кэргэннэниэххин баҕараҕын да? Баҕараҕын да? Сааһыҥ ыраатта дии. Хаһыҥ буолла? Ыраатта, орто үөрэхтээх киһи ааҕан сиппэ буолла быһыылаах. Наха! Дьахтар туһунан ханыгын да уохту. Эй, күллээ дьоҥутугар! Дьахтар туһунан таһынаабаккын да? Суох курдук. Нохоо, ыстаан иһигэр туох да суох дуо? Бар. Туохтааххыный? Баккылаахпын. Оттон баккыҥ иһигэр доҕор. Дуруучуктаахпын. Дуруучуктаах, дуруучуктаах. Уолаттаар, бүгүҥҥэттэн мин бизнеһим тохтуур. Мораторий. Ыал буола хампаанньата саҕаланар. Онон эһиэхэ мин ойо ылан биэрэбин. Сөбүлэһэҕит? Сөбүлэһэн, миэхэ оҕолоох кыыс дьахтар наада. Миигиттэн оҕолонно даҕаны харчы ылыам этэ. Мин оҕолорбун ким иитиэй? Миин тракторгам сыырабын. Президент харчытын кэбииллиэ этэ бу. Санааҥ мааны, сирии талыы көҥүллэммэт. Эппит кыыспын ылаҕыт. Евдокия Баһылаевна кыргыттары күөрэлээхтэн аҕалар. Тендергэ маннааҕы да кыргыттар киирсиэхтэрэ. Сөбүлэһэбит. Кэпсэтии аһылыктаах буолар ини. Урут форумҥа хаста да сылдьыбыппыт. Элбэх, элбэх ас-үөл баар этэ. Аһаан, ыллаан, туойан тарҕаспыппыт. Арамаан эмиэ ыллаабыта дуу? Ыллаан, ыллаан, ферма кыргыттарын тардан кэбиспитэ. Оччо элбэх ас суох. Түөртүү иһит истэххитинэ ким ойоххо буолуой? Мораторий, ЗОЖ, Тэриэс, оҕустаахха ыстан, үс кавалер бэлэм диэ. Ол бу ону-маны куолахтаабакка сөпкө информациялаар эрэ. Так точно! Нохоо, Арамаан, Күрэлээххэ Көтөх Ыстапааҥкыга сыа-мааса эйиэхэ санаатын уурар чэ кытаат! Чэрэ уолаттаар, смотрга бэлэмнэниҥ, таҥаскытын, сапкытын үчүгэйдик көрүнүҥ. Үлэ ударнайдык барыахтаах. Икки хонугунан билсиһии, үс хонугунан хоонньоһуу. Чэрэ уолаттар кытаатыҥ, өрөйүн-чөрөйүн биэриҥ. Уйбаан, эн таҥас-сап өттүтүгэр эппиэттиигин. Уолаттары олор дьэ үчүгэйдик таҥнартаан кэбиһээр эрэ. Ол оччо түргэнник сөбүлэһэллэр үһү дуо ол? Ол эн былыргы курдук үс сылга ааҕыы диэбэккэ сырыттаххына туох буолбутун билэҕий эн? Түргэнник быһаарыстар наада. Бэрт бэрт, сэрии буолла да быһаарыллах сурардык. Чэрэ уолаттар, хотойдоор, өрөйөн-чөрөйөн биэриҥ. Таптал хампаанньата саҕаланна. Алло! Алло, Уйбаан! Аа, дорообо. Олоробун. Туох диигин? Күөрэлээх кыргыттара чараҥнаахха да. Онно уолаттар мустубуттар да. Кэргэн кэпсэтэ да. Матайар мааса миигин тоҕо ыҥырбат онно? Ээ, бардым мин онно чөһөп чааһып. Туох үчүгэй да маннык күн аайы манна мероприятиелар буолаллар араас. Онтон мин тоҕо сөбүлээтим Ромео и Джульетта. Күндү оҕолор, күндү телевизорынан көрөөччүлэр, манан биһиги сезоммут түмүктэнэрэ тиийэн кэлэр. Эһиги күлүмэҥҥэ Кэл сөпкө диэри. Бу туота бу куонньага тырылары дьон кудук сукуон олороҕут. Харахха туота ханнанай? Мен былыр кэсиэрэ бараары гыннахпына сүгүн биисиргэ кыайан олорбот этим. Сүрэҕим биллиргэс, хараҕым тырымнас, уонна да атын органнарым тэҥээһин бөҕө. Эһиги мораторий хоруобун аттыгар олороохтугут. Кэлээх да дьоҥҥор. Хайыы, тэрийэ собурга кэлэ охсубуттуу, дьэ сонуҥун кэпсээ. Күөрэлээххэ эргэ барыан баҕарар ээ саныыр кыргыттары барыларын хонтуораҕа хомуйан олороллоруттан биһиги парламентар хотуттарбыт диэн Тохтоо, Тэриэс, тохтоо. Туох да фольклора суох субуотканы кэпсээ. Сөп. Үс кыыһы талбыттар. Көтөх Ыстапаан оҕолоох кыын сыамаасаны. Ону Арамааҥҥа биэриэххэ дииллэр. Оҕолоох кыым миэхэ хайдах хаччылаах буолду барда Арамааҥҥа буоллаай. Мин былдьаабын, дуэль да буоллун, туох да буоллун, охсуһарга да бэлэммин. Ээ, тохтоо, тохтоо. Ол былдьаһыы уонна охсуһуу дуйаар да көҥүллэммэт. Уонна ол хаһан Арамааны кыайаары? Тэриэс, продолжай. Ветеринар Дася Семенова. Хата ол кыыс бу Арамааҥҥа сөп буолуо эбит. Ээ, киддик даҕаны. Ол хайдах барда Арамааҥҥа да Арамааҥҥа? Ол үөрэхтээх-хамнастаах кыыһымин. Ээ, борохсону темир хааннаах эбитти. Ол кыргыттары барыларын Арамааҥҥа дибиэрбитиҥ иһин тугу таһаарауа таалыруо ди. Оттон үһүс кыыс кими? Тракторист Бүөккэ Бөтүрүөп кыыһа Ольга Хотоку. Килбик нарын баайа кыыс. Ээ, билэбин. Ол кыыһы миэхэ. Ол сыамаасыны Роман Даллан, убайым уолун быһа гыммаппын. Харчы туһугар мин игирэни оҥоруохпун сөп. Таах буоллаҕа дии. Тэриэс ыстан, уолаттар сөбүлэһэллэр диэ. Оттон Роман Степанович суох да диэбэтиҥ дии. Ол хотугулар ахсын кэлэллэр үһү. Ол Арамаан араатар дылы хата кыргыттарбы пенсия тахсаллар ини. Арамаан, сөбүлэһэҕин дуо? Ээ, сөбүлэһэ, сөбүлэһэ. Чэ, баран бары уолаттар сөбүлэһэллэр диэ. Ээ, быстанным. Хайа, Кулунчук, хаса кыргыттар кэлэллэр үһү, онон бу дьэ уолаттарбытын дьэ үчүгэй баайды киэргэт, баттахтарын кырый. Ха, дэ, дэ, отun мен бааньым бэлэм, таҥа сап эмэ бэлэм. Ээ, чэбэт Дьэ уолаттар, тапта хаппанчы туһугар турдубат, чаатан. Бороҕоруҥ, Мария Савична, миигин тоҕо ыҥырбатын? Мин ойоҕолорго бүс бүтүннүү бэлэммин. Икки ынахтаахпын, биирэ үөстээх, биирэ маҥааччыйа уонна Моссой диэн биир бороонноохпун. Отто тыһаҕаһыҥ? Э, тыһаҕаспын мотоцикл ылаарыбын эккэ туттаран кааспитим. Уонна туохтаахыный да? Уонна дуо? Уонна Рианы мен хайаан да конкурска кыттыһабын. Бүттэ Тарасик, бүттэ. Эн уочараттан маттыҥ, тендергэ киирсибэтиҥ, онон тараһан тарбана-тарбана сытарга тиийэҕин. Ээ, сөбүлэспэппин, бу барбайдарга биир да посту Ольгатын биэрбэппин, күүстэринэн кыайдым, биир эмэ марбай харахтарын силбэһиннэр охсуохпун сөп. Чэ-чэ, хадаардахыма, сөбүлэс. Ол хатын анныгар переговордар бараллар. Чэ, кулун, биһи бэлэммит уолаттары илдьэ бар, чэ билигин. Чэ, уолаттар турдубат, бардыбат, чэ-чэ. Наһаа да үчүгэй күн буолбут. Чэ, онуҥҥун кэпсээ, үлэ-хамнас күөстүү оргуйар киһитэ буоллаҕыҥ дии. Аха. Эһиги диэки сүөһү ас быйыл хайдаҕый? Үчүгэйбит, былырыын ынах кытараан баран быйыл үчүгэйбит. Онтон эһи хайдаххыт? Быйыл биһиги маҥаачыкпыт эрдэ төрөөтө. Ол эһиги ынаххыт да? Аха. Күөрэгэйбит эмиэ Тыһы ньирэйи төрөөтө. Ол эмиэ иһиэнэ дуо? Биһиэнэ мин анныбынан сылдьар. Ынахтарыҥ да ааттара үчүгэй эбит эбит. Ааһа. Ийэм кырыйда. Ол сааһа хаһай? 74 Хотону кыайан көрбөт буолан эрэр. Уонна өссө биһиги иккит-таахпыт. Бырааттым ыттара. Ийэм аны кэргэннэн диэн хаайар буолла. Онон туох дии саныыгыный? Ылыахпын баҕарабын даҕаны ким да суох курдук. Баара эбитэ дуу. Чарамаан кэл олор туруоҥ да. Ааһа. Ук, охто ыстыбыт дии, хата туттум ээ. Илииҥ эчикытаанаҕын. Ааһа, син баар аа күүс. Бырастыы гын. Илиигин ылыма. Күүстээх киһи түөһүгэр хам сыста олорор эчи үчүгэйи. Миэхэ эмиэ үчүгэй баҕайы. Эн эмчит киһи билэриҥ буолаарай сүрэх тоҕо күүскэ тэбэрин? Ыалдьыбыт сүөһү сүрэҕэ күүскэ баҕайы тэбэрэ. Ону эн эмтиигин дуу? Суох өлөрөр ордук. Ыалдьыбыт сүөһү эрдэ өлөрөр өлөрүллэр ордук. Айбыын, ынах эбитим буоллар. Ээ дьэ хайдах бачча үчүгэй ынаҕы өлөрөн кэбиһиэхпиний? Ото син эмтии сатаан көрүөм этэ дии. Хайдах эмтиэҥ этэй? Ынаҕы хайдах эмтиири билэбин, онтон кыыһы ийэбиттэн ыйытыам этэ. Онтон эн ийэҥ оҕолоох кыргыттары сөбүлүүр дуу? Эн кыыһыҥ үчүгэй баҕайы ээ. Мин ийэм хайгыыр аҕай. Эн мин кыыспын ханна көрбүккүнүй? Ыһыахха. Эн сырдык платьелаах этиҥ уонна маҕан сэлээппэлээх этиҥ. Ээ, Арамаан, эн мас тардыспытыҥ дии, барыларын кыайбытыҥ дии. Аатан син күүс саппааһа баар ээ. Эйигин былдьаһар ким эбит былдьастаҕына төбөлөрүн маннык Эчи кутталыын, оччоҕуна миэхэ ким да чугаһыа суох дии. Дьэ боруобалаатыннар эрэ. Давай, кытаат! Эн ити киһи саҥатын истимэ. Мин ийэм эн курдук кыргыттары сөбүлүүр ээ. Онтон эн? Мин эмиэ ийэм курдукпун. Чэ, ийэм курдук уол ити предложение дуу тугуй? Мин мин үөрдүм аҕай ээ. Биһиги өссө алта куурусталаахпыт. Бөтүүкпүт аата Бөтүрүүсэ Романович диэн. Чоппускалара суох. Роман, өскөтүнэн миигин итинник күүскэ куоһар буоллахына мин эйиэхэ сыл аайы чуппуска бэлэхтиэм. Эчи үчүгэйиин. Дьэ, Рома, пока. Аламан, куу хаддай үчүгэй дуу? Куу убараһын имэри томору хаддай дьэ. Өссө чоппууска. Здорово. Ыстапааммын. Хайа тардар иһиэнэ ойо тэбэр уола ыга сытар Ыстапаан диэммин. Аатыҥ дуһуна бэттээчи кутталын. Эс, куттала суох киһибин. Хоргус баайыбын ээ. Ол иһин даҕаны кыргыттартан холлорум бэт буолан холостуо сылдьабын. Ол тоҕо куттанаҕын дьон курдук дьоммут дии. Ээ, оттон кыргыттар хэнээбиттии көрөллөр. Мин тракториспын ээ. Наһаа үчүгэй дии, мин аҕам эмиэ тракторист. Медаль иһин оҕото буоллаа дии. Ийэ түөс кураанах. Тынаһады кураанах буолбута сүрэх баар. Хамса түһүбүт да. Мин тракторларын ардыгар ылааччыбын иһинэ. Хаталлаары. Татыйас барахсан таптырын боллар ду, туох барыбын барытын туран Ити киһи ыллаан эрэр сииригэр тиийдэ ди. Хайаан да быһаарыстахпына хатаныы. Санабын инники кэскилбин сүрэхтик барытарбын. Фуля дорообо. Дорообо. Бу киһи ыллаан эрэр ду? Бу ити кини ырыатын төрүт истимэ. Ити дьон суруйбут ырыатын ыллыыр. Бу мин сүрэҕим ырыатын иһэр. Бу туох баар барытын эн почтаҕыттан кэмбиэр ылалабын, бу куруутун сурук суруйабын даҕаны кыайан ыыппаппын. Оля, суругу да хатаан ыыппаккын истимэ. Манна да почта баара. Аргыйара мен соруйан ыыппат бадахпын үс сыл устата сурук суруйдум. Телеграммы эн почтаҕыттан өрүүтэн телеграммы ыытабын табаарыстарым төрөөбүт күннэригэр оҕолорун саастарын туолуутугар. Хомой eti тоҕо бэйэн почта айтан ыыппаккын? Көрөлөөхтөөн истэҕин. Онтон да көстөр Ол Оля бу киһини төрөтө истимэ. Мин ол эйигин көрөөрбүн барабын өрүүтүн. Хата бу киһи кыыһырдан бартан кэпсээн кэбистим дии. Су бу Оля эн иннигэр бу дьэ олороохтуубун билигин хайыыгын ырыаһытын ити турар. Ыстапаан кутурук тиийэр сиргэ чугаһаан көрөрө. Оля ол тумулга икки этээстээх дьиэ туттубутум. Үөһээ икки этээһигэр балконнаабытым. Эйигин күөлү көрөн мичилиэн олордун диэммит. Тараас чабаран көрүөх. Үчүгэй баа сиргэ турар эбит дии. Тараас мин эйин кэлиэх уоҕайан куттаммытым ээ, кэллиҥ дии. О, жаһатаатар жибин балкону хуох туттарбытым ээ. О, жаһиэтэ дии. Саһарҕаҕатаммаху сибэккигэ түспүтүнүү сырдыгыаһанын дууһаҥ онтон тыгар бичириҥ чэпчэкитик чэпчэкитик хаамарыҥ сүрэхпин сүрэхпин сылаанньытар эни кирбик эни кэрэ мөссүөнүҥ күөх унаарга көтүтэр Уол оҕо төрөмүн, эдэр кыыһы сөбүлээтим, таптал иэйэр тылларын этиэхпин баҕардым. Чэпчэкитик, чэпчэкитик хаамарым, сүрэхпин, сүрэхпин сылаанньытар, эн кирбик, эн кэрэ мөссүөнүҥ күөх унаарга көтүтэр. Доҕоччуок көрүү миндеки истиҥник ыра санаҕар тутуй сүрэҕиҥ тэбитин чэпчэкитик чэпчэкитик хаамарыҥ сүрэхпин сүрэхпин сылаанньытар эн кирбик эн кэрэ мөссүөнүҥ күөх унаарга көтүтэр чэпчэкитик чэпчэкитик хаамарыҥ сүрэхпин сүрэхпин сылаанньытар эн кирбик эн кэрэ мөссүөнүҥ күөх унаарга көтүтэр күөх унаарга көтүтэр күөх унаарга көтүтэр Дьэ, бүгүҥҥү дьоллоох дьоро күҥҥэ бу икки улахан аҕа ууһун түөстэригэр көтөҕөн, санныларыгар сүгэн киһи хара гыммыт оҕолоро барахсаттар көрсүһэннэр дьоллорун холбуур, кинилэр инникитин олорор алгыстаах аартыктарыгар маҥнайгы атылы оҥорбуттарынан оҕолорбут тустарыгар уруйдаан ахталлаан биэриэҕиҥ. Уруй туску! Айхал Мичил! Айхал Мичил! Улаан биэ сиэллээх кутуругунан бэйэҥ үс сүрэххиттэн иэйиллэн тахсар истиҥ тылгын этэн тураҥҥын аал уоккар кытта сыҥарда таһаараргар көрдөһөбүн. Аны күн түбэйиҥэ барахсан оҕолорун тустарыгар үтүө тылгын этэҥҥин, алгыстаах санааҕын тиэрдэҥҥин аал уоккар сытта сымарда таһаарарга көрдөһөбүн. Бүгүҥҥү бу икки аҕа ууһа аймахтыы буолбут дьоллоругар биһиги сыс-сымар таһаараммыт ытык кырдьаҕастарбытын күндүлээтэхпит, маанылаатахпыт буолуохтун. Бэттэх баран мичик гыныҥ, антах баран ымах гыныҥ. Аныгас санаалаах айыым оҕолоро, күндү санаалаах күнүм ыччаттара, эһиги аан киирэр алгыстаах аҕабытын хаһан даҕаны куһаҕан сыттаах туораабатын, куһаҕан санаалаах, хатыылаах харахтаах, уһуктаах тыллаах, боруоккутун атыллаан киирэн эһиэхэ санаатыгар санаабытыгар мөкүнү, куһаҕан өттүн иҥэрбэтин диэммин эһиэхэ биир санааннан үтүө үгэһинэн эһигитини харыстаатаҕым, арчылаатаҕым, араҥаччылаатаҕым буолуохтун. Дом, дом, дом. Дьэ, бу быйыл алты сыбаайбабыт. Икки уол үөрэнэ сылдьааран холбоспуттара. Ол сыбаайбабытын манна иһиэтибит. Арман сыбаайбатын Дьэбдьиэй эмээхсин эрэйдээх, тэрийбитэ сүрдээх. Арман сыбаайбатыгар үөрүү-көтүү бөҕө. Сыа маасаны быллаччы куоһан олорон дьэ үөрэн бөҕө, уоһа охсубатаҕа. Кыыс хайыы-үйэ ыарахан. Уолаттар Арамааны 205 тыһыынчаҕа оҥордо диэн үөрүү-көтүү бөҕө күлүү гыналлар. Киһилэрэ ымаҥныыр эрэ. Хайа, Тереса Бургумана кэлэн айан турар дуо? Дьүгэннэ кэлэн турар бу. Сээс тойоно эрдэ кэлимини! Таҥара аан бастаан тыл баар буолбут диэбит үһү. Онон бастаан кэпсэтии, сибээс оҥоһуллар. Кыргыттар, таптал компаниятын үлэтэ бэккэ баран иһэр буолта. Көрүҥ эрэ, ол дьэбдьиэй эмээххин сиэнэ кыыһы кытта иһэр дии. Быйыл хайыны быһа бииргэ ырыттылар. Көр эрэ, оҕо киһиэхэ түргэнник тубанар эбит. Кыргыттар, көрүҥ эрэ. Бу чараҥнаахпыт хайдах курдук киэркэйдэ. Ээ, наһаа үчүгэй бу. Үрдэ былы Степан барахсан дьиэтин көрүҥүтүй ол. Наһаа да үчүгэй тутулаах киһи ди. Ыраас баҕаты тутан таһаарбыта бүтүн дэриэбинэни киэргэттэ ди. Күнэ Степан Романта кыһыйан да, дьиэтэ икки балконнаата. Арҕаа өттө була эбэтин көрөр, илин өттө буоллаҕына Бааһынатым көрөр. Дьэ уолаттар да уолаттар. Ол Мэхээлэ дьиэтин көрүҥэрэ бүтэрэ оҕуста. Онтон ол икки кимнээх дьиэлэрин көҥдөйө тахсан эрэрэ буолла. Мэлэгэр аттыгар бирожак уйбаан дьиэтин кытаанах туруору туруорсан эрэр. Ээ, оннук. Оно Тороппуннаах атларыттан олох күн аайы арахпат. Били үчүөккэ ама кыыстаахтар ону иэйиир быһыылаах. Ол көрүҥ эрэ утары Куоста уол акылаат түһэрдэ. Ата быйыл эйигиттэн утары куотарахпатабат да Дуня. Ээ, ол мин картотекабын илдьиритэригэр тиийдэ. Боппуруоһа буолунай. Аллаар Бааска Мас кэрдинээри лесниги көрдөөбүт такаста хонно. Ара бүгүн онно таҕыстылар быһыыла. Оо, барахсаттары! Уолаттарым баларга бэйэм курдуктара. Нохо! Мэхээлэ! Онтон эмээхсинэ? Бүгүн атыадара дон киирбитэ. Эр бэрдэ! Оҕолорбут кэллилэр! Ытыктабыллаах ыалдьыттар, дьоһун мааны дьоммут-сэргэбит, Дьэ доҕоттор, күммүт таҕыста, күөнэхпит күөрэйдэ. Ол курдук быйыл биһи нэһилиэккэ алтыс ыалбытын сыбаайбалаан эрэбит. Онон нэһилиэнньэ чахчы даҕаны элбиир чинчилэннэ. Өссө Расул Гамзатов этэн турардаах. Куоракка нэһилиэнньэ олорор, өһөрүгэр норуот олорор диye. Саха сирин сахатын тыа сирин сахата элбэтиэҕэ. Дьэ, итини этэн турааран, доҕоттор, бу хаҥа ыал буолбут эдэр ыалга ыал буолуу туһунан туоһу суругу туттарарбын көҥүллээ. Уонна Чараҥнаахха биһиэхэ быйыл өссө биир ыал баар буолбутун биллэрэбин. Туругурдун сыбаайба! Уйгуйан буолла! Ыал булбуккутун эҕэрдэлиибин. Дьоһун мааны ыал буолун. Чараҥнаах дэриэбинэ да дэриэбинэ! Барда уулаах! Кииттэрэ барда хат! Таптал компанията күүскэ барар! Буутун президент хааччыта биһиэхэ үрүйэлии сүүрэр буолла! Сыбаайба кэпсэтии чалбарга сылдьан уойуу бөҕө! Эмээхсиним ыстааммын кэҥэтээттэн бириэмэ булбай! Ой, үчүгэйин, сыбаайбай дьон! Дьэ, күндү доҕоттор, оҕолорбут ыал буолбут остуолларыгар киирэн ааһыҥ, олоруҥ!